Nek. Jaja mau izin keluar, Nek. Mau bali roti. Apolah, Nek mau bali aia. Elok-elok deh. Iya, Nek. Eh, baa apo nasib, weh. Tak taubah marantau datang 3 taun, tak taubah kopi satangah ado boli. Eh, lah pai tu deh. Bang. Eh, yo. Apo kojo kakuak kampuang cak, eh? Ceng, kek kode bonti omo. Kode ma? Makanan tu. Iyap. Yup. Lambek tu. Yang duo di jang dapua. Wih, maju, eh. Iyolah, di rumah nak dulu kakuk. Ah, mano lai? Mano lai? Oh, awak duduak lu. Oge-oge ni baliak. Enggak orang sini? Enggak, oh. Mau tinggal di mana? Tinggal di tempat Nek Lis. Nek Lis mana? Itu di atas. Nek Lis, weh. Wah, tahu lah, rumah abang di belakang itu. Sekarang liburan sini? Lah, mau liburan. Oh, sendiri aja? Sendiri. Orang tuanya mana? Orang tua di Jakarta. Jakarta, nggak ikut sini? Enggak. Jakartanya Jakarta mana? Apo lah, Bapak Jo, eh. Capokan marantau, Pak Jo, tali ang balapak-lapak, eh. Kota-kota, Pak Jo, dia bangke, baso sok mangorot, bilang baso Indonesia. Ang tadi le mah. Tak ngerti dia baso ang ne. Ang cek. Ilah, eh. Ang, kupak gigi ang ko. Den takik gigi ang ko, ota-ota jang. Ang tidak baso ang ko. Lamo siko urang ko. Baju nyak di baru siko tu baso Indonesia lah ngecek, eh. Gini, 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 diam, diam. Ya, dia mulai ngancam-ngancam aku. Bagaimana caranya tu, Ro? Copek lah. Nak berangkiang ni. Minuman keras, tidak, tidak, apapun namamu.